Kapu, Kanac khatni Bumaengh Nthanmei zanc khou, Amen. Khrista tuang chuzaenghmei nangniw khou nai kandiu. Asei tuang gaychamv Nthanmei Mark rui hymei theilayna paloumei gaychamv, Mark kabamv 1 karian 40 khou rui 45. Mphanhmei ganv khat ta tigayloumei. Mphanhmei ganv khat Jisu daeng khou guangna khuakswn keyna zaenghuayna, Nang rui ata swn thanlou ni tu thei, nang ata swn than ngam de, twna sa the. Khoutei Jisu kalung khou nzianmei padik the. Kumna kabaanc hamh patna kata kahina sa the, Ai nuh the, nang nthan tho. Mi ding khou tei mphanhmei ravpuat tei kakhou rui tat pat kan the. Kumna kata tei swn thanlou the. Khoutei Jisu rui kakhou chariak pila salou lana kading khou thau galou the. Nang meic ganv khatna khou sini mi hei raclou nuh mak ge, tiki nang ta amuh khou lian ta tho. Kumna nang nthan the twmei kaniw khou lian khang Moses tuang latdanv theilayna puat kat khat tho, twna kadihlou the. Tiki kamei tat pat lana ralik sik sik thau the. Kumna mi cham tei zilik thau the. Kumtina Jisu kaidai khou ndawna gudat ngam mak khena kaidai paeng thangc meic makpui bam khou bam the. Kumna kabam kathuic khou rui meic nunc kadaeng khou guang bam khwan e. Mi hei Poubauhmei Jisu Khrista tuang gaychamv kiu e. Khrista zaeng khou bammei nziandiangmei chai kaina guay thiu. Asei hei February 14, 2021. Charuk swmei nthaekc nei ordinary kaganv khou hei nangniw guay ta Khrista zanc khou saengthuan riulou e khatni chuzaenghmei nangniw khou nai tan tan bam kandiu. Asei tuang palou reymei khou aniw guay rui nang kinglou kan e, Levi thau, Leviticus, kalang 23, karian 1 khou rui 2, 44 khou rui 46 khou tei aniw pa tow e. Ringhpouc Ravguangc ruina Moses khatni Aaron khou salou kanmei lat tei, tabui cho tiki thow kummei khou ravpuat simei, kapumc khou, kagih khou puamhmei hamhmei thei swdaihmei naimei zaat kaguay tei hei Ringhpouc ruina chariak thay khang tii kan e. Sam kathu, kadai swna mphanhmei ravpuat guay tei hei kaniw guay ruina naengling tipui zaeng khou ruina, akhatni tigay ngam makmei tuang, doctor ruina tigay ngam makmei tuang meic pa, heikummei thei kaniw guay ta ravzauhpou nunc, ravzauhpei nunc tigay ngam makmei tuang naipui zaeng khou ruina kaniw guay tei hei chariak thayna bam khang, kadai swna mi tuang leina nai kan e thei, nam khou rui duna bam khang, akhatni kaniw guay ruina mi tuang ravpuat hei naeng kan e thei, kaniw guay pheybaanc kakmei piu ni nai e, kumna kasam ni zay dat nuh mak khe, kumna kazauh kabangc khou louna gumbi lana nthan makmei, nthan makmei khatni mphuammei di the twna kaniw guay rui kauna tat e. Heikumna mi tuang ravpuat hei gay mak san kaniw guay mi tuang nampaeng thangc, raengpaeng thangc lungna charuang khou rui duna bammei nai e twna hylou e. Guay leprosy mphanhmei ravpuat hei ntaw thu gayna bam the. Leprosy is curable. Tigay ngam the. Pu raeng rui khatni meic pa nunc rui, doctor nunc guay ruina tigay ngam the. Kumna khou sini tabui tuang tei tigay ngam mak tuang nai cho aniu kakhan zauc khou. Palou kaneimei khou tei aniu guay rui nkinglou kan e, Nthanmei Paul ruina Korinthmei nunc khou hymei tadin khou tei, kamei ruina sa kan e, samei kiu thu, Khrista thei kamei Paul hei lay nzay the. Heikumna Korinthmei nunc guay ni Paul tei lay nzay o twna kamei sa kan e. Paul ruina aniu khang ndunmei lat saloumei kiu thu, nangniw guay ruina taanvmei kaguay, sasuanmei kaguay khou, tumei khou ni, zangmei khou ni Ravguangc hym khang sw o sa e. Do everything for the glory of God. Nangniw guay ruina taanvmei, ruaimei kaguay, tumei, zangmei kaguay sini Ravguangc khang taanv o. Kumna phuamling khou phay suimei khang sw o sa e. Kumna ai rui taanvmei kumna nangniw ni taanv o, ai sw bammei kaguay hei akhang na zauna taanv mak ge, kamei guayna khang gay kaniw khang taanv e. Kum zaeng khou ruina ramh guayna maansei guayna ta tipian khang karammei ti tu, khaklang tuang makna meic guayna khang taanvna, Khrista rui phuamling khang theiloumei tuang lulung tei, nzianloumei tuang lulung tei aniu ni lian bam ngam khang, nthanmei guay ta lay nzay kho twna kamei ruina aniu khang kabaipui tuang the. Sei tuang gaychamv khou tei Poubauhmei Jisu Khrista ruina mphanhmeipu ganv khat ta tigaylou kanmei tuang cham khou tei nkinglou kan e. Palou reymei khou tei aniu nkinglou kan kumna mphaanmei kaguay, mi tuang ravpuat naimei khou tei nam khou ruina kathau galou the, lung nuh mak khe. Kum khwan sini mipu hei, kamei hei Jisu Khrista daeng khou guang kan e. Bible khou mphaanmei tigay kanmei twmei latding guang khou tei, Miriam ta hamei thei Naaman kanei na ta dei baihmei ta aniu guay rui how mak ge, atow thuy mak ge. Hei kumna mphaanmei ravpuat tei hei tigay khang khang e, siang e twna maansei guay rui laalou tipi zaeng khou ruina, raengpaeng thangc lungna bam gaymei nunc the. Kum khwan sini kaniw guay ni maansei sw pi zaeng khou ruina, panty dan nzian pi zaeng khou rui, lungni pi zaeng khou rui, tu ni the, zang ni the twna bam tuang the tiki, tu khang zang khang mak pi ganv khou, kaniw guay kailuang khou nei tu nei zang khang guang e. Mi khou tei kaniw pi gumlou lana, khatni kaniw chi tei kabangc khou lou lana, nthan makmei, nthan makmei, mphuammei nunc gang the twna kaniw guay ruina kaenglouna baihna kumna kaw khwan e. The unclean, unclean twna kawmei ganv khou hei, maansei guay rui chu the, mphaanmei nunc pat the kumna, puan ni liulou mak khang, khatni kaniw maeng ni maansei khou keylou mak khang twna kaniw maansei guay rui pak e. Thow kummei, tu tuang zang tuang tiilou nimei ruina galou duna kumna pak e. Kaniw guay tei kumna tu khang zang khang kakhana kum ta re thei mak phau. Ryanra kanmei, zak kanmei, siliang kanmei panty swna lungclou e. Tingsik pi ganv khou lwmmei tuang pheyban put ta piu tow ma, mei sini gaanv tow ma, tingru akhatni puanzing tanmei ganv khou kaniw guay khou lang khou lung twna khouringh panty kumna lung ta bammei panty, nzian kanmei panty tei e. Kum zaeng khou ruina meipu hei, mei tuang ravpuat hei naina Kaipouc Jisu Khrista tei nang ruina swn thanlou ni e tu thei ata swn thanlou o twna kaw tipi zaeng Poubauhmei Jisu Khrista tei kalung khou nzianmei padik the twna sei tuang gaychamv khou kingtowlou kan e. Jisu Khrista hei nzianmei e. Kandih zaeng rui kamei hei kabaanc hamh patna kata kahina sa kan e. Ai nang ta tigay ni the, ai chwn the, nang gay dat tho twna kamei rui sa kan e. Aniu ruina Bible khou pa tow e. Reymei John kalang 4, karian 9 zaeng khou pa tow e. Samei kiu thu, Ravguangc ruina, karian 19 sa pla re. Reymei John kalang 4 karian 19 khou Ravguangc rui aniu ta nzian rey pui zaeng rui aniu nzian tuang e sa e. Ravguangc hei sei tuang gaychamv khou, khoutei Jisu kalung khou nzianmei padik the, Jisu Khrista hei nzianmei e. Kum zaeng kabaanc hamh patna tigaylou the. Nzianmei ta aniu lei nzei ngam puni de. Ai nuh the, nang e than thu twna kata hei tigaylou kan the. Nzianmei padik e, ka aniu e katuang ramzian tei khanglou dat ngam mak ge. Sei hei aniu e kandih khou hei Valentine's Day twna, Saint Valentine, Catholicmei amu akhat ruina nzianmei rui padikna, akhatni kaikhunc suamloumei, twna ganv nzianmei tuang khou kamei ruina machuanglouna nzianmei ta tidailoumei Ravguangc tuang ramzian tei, nzianmei tei, kalingmei ramzian tei tidailoumei tuang saint tei hei aniu guay chakhwang swna ngau bammei. Sei hei aniu chabuan guay Valentine's Day ngai bammei kaguay ta ni Happy Valentine's Day twna Khrista zaeng khou rui chaengthuan riulou e. Khrista tuang ramzian, kalingmei ramzian tei, kapammeipu khang theilou ngammei ramzian, cross khou theilou ngammei tuang ramzian tei maansei kaguayna khou nai kan diu. Kummei zaeng khou na Ravguangc ramzian hei aniu ni tabui khou lialou ngam ni cho? Kumna thow kummei ruina kamei Ravguangc ta nzian de twna sa laki, kasna puna, kasanrei panrian, kaniw rui howmei nunc ta karaeng e tei, kaniw tei saramei de. Kalam thu howmei kasna puna ta nzian makna, kamei how makmei Ravguangc ta akhumhna nzian ngam nina cho twna Reymei John kalang 4 chui khou tei hylouna nai e. Zaniumei guay thiu, Khrista tuang ramzian kiu, kalingmei ramzian kiu, nthanmei ramzian kiu, aniu leylay ngam khang, khatni lungc ngam khang, kamei ruina aniu khang karamzian tei daina tiiloumei sw diu, khatni nthuihmei ramzian tei aniu maansei kaguayna khang tiiloumei sw, Khristianmei ramzian, Khristian twmei ta thu Khrista ruina kawloumei hei nzianmei lungc khou bam kan diu khang twna Saint John tuang gaychamv khou kalang 15 karian 9 khou louna, Abide in my love, remain in my love, atuang nzianmei lungc khou tei bam o, aramzian lungc khou tei bam o twna sa e. Meic kaguayna ta Happy Valentine's Day. Ravguangc rui suaihiam gayna tiiloumei sw diu. Kapu, Kanac khatni Bumaengh Nthanmei zanc khou. Amen.